Саубарӕджы Уастырджийы бӕрӕгбон сбӕрӕг кодтой Уӕлладжыры комы цӕрджытӕ. Бызмӕ хӕстӕг йӕ номыл ис хъӕды къох. Хъӕуы цӕрджытӕ куыд дзурынц, сӕ рагфыдӕлты ныхӕстыл ӕнцайгӕйӕ, афтӕмӕй уыцы къохы йӕ бон бамбӕхсын уыд алы фыдгӕнӕгӕн дӕр. Иуӕй-иу таурӕгътӕм гӕсгӕ Саубарӕджы къох уыд Фӕрныджы дзуары бадӕн дӕр. Бызы хъӕуы алы аз дӕр Саубарӕджы номыл аразынц бӕрӕгбон. Ацы хатт дӕр афтӕ. Нӕ уацхӕсджытӕ бӕлвырддӕр радзурдзысты. Саубарӕджы Уастырджи, дӕ кувӕн бонтӕ ӕрцыдысты, ӕмӕ дын мӕнӕ лӕгъстӕ кӕнӕм кувӕн дӕм. Кувынӕй дӕ ницы расайстӕм, фӕлӕ нын-иу хорз арфӕтӕ ракӕ. Бутаты бинонтӕ бӕрӕг кӕнынц мыггаджы бӕрӕгбон. Хонынц ӕй Саубарӕджы Уастырджийы бӕрӕгбон. Бутаты мыггаджы хистӕр ныхӕстӕм гӕсгӕ, Бызы хъӕды йӕ номыл цы къох ис, уым Саубарӕгӕн баххуыс кодта Уастырджи. Ёй, ӕвӕццӕгӕн, зын уавӕр бахаудис, мӕнӕ ӕвзӕр цӕуӕнты. Ӕмӕ йын афтӕ уыцы ран йӕхи бафӕрӕд Уастырджи баххуыс кӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йын баххуыс кодта. Иннӕрдыгӕй та ма ахӕм цаутӕ дӕр баззадис, ӕмӕ уый комы мидӕмӕ лӕбурджытӕ цыдис. Ай кӕройнаг хъӕу уыдис. Уӕлладжыры комы амӕй ӕддӕдӕр хъӕу нӕ уыдис рагон заманты. Цалынмӕ Уырысимӕ нӕ баиу Ирыстон, уӕдмӕ уыдис кӕройнаг хъӕу. Ӕниу Бутаты куыдӕй баци? Уым цӕрӕг уыдысты мӕ афтӕмӕй. Ермӕ махӕн мигъдон куыд у, Бутатӕ дӕр нӕ цардысты ӕмӕ сӕхицӕн куывддон спълан кодтой. Кувӕндоны сӕрмӕ лӕгӕт. Рагфыдӕлты таурӕгътӕм гӕсгӕ уыцы ран ӕрбынат кодта сау барӕг. Уыцы лӕгӕтмӕ адӕймагӕн къах бавӕрӕн дӕр нӕй. Уырдӕм иу бӕрӕггӕнӕг бацам, дам, цавӕр сау барӕг и, зӕгъы, табу йӕхицӕн. Ӕмӕ йӕ мӕлӕты ныппырыди, бӕндӕнӕй йӕхи ныууагъта. Ӕмӕ йӕм ӕвзӕртӕ дзырдта ӕмӕ саугуырм баци. Мӕ уӕллӕгтӕм дзур йе мбӕлттӕм, схӕцут та мыл, мӕ цӕстӕй дам нал зыны. Ахӕм карз дзуар ди саубарӕг. Дзуары лӕгтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй рагзаманты цаутӕ ӕххӕстӕй не вдисынц саубарӕджы равзӕрд. Уыди мыггаджы дзуарыл нымад. Саубарӕджы дзуар уый у мӕ хаудта уӕртӕ Уӕлладжыры комы Бутатӕ, Бутатӕ йӕм куывтой. Бутатӕ та мӕнӕ зонын цӕй тыххӕй ӕрцардысты уыцы ран, уый ком цӕмӕй хъахъхъӕд цыдаид, уый. Ӕмӕ коммӕ та раджы заманты бырстой алыгъуызон тыхтӕ. Ну, тыхгӕнӕг уый сау хъуыдытимӕ цӕуы, кӕй цӕйдӕр цыдӕр тӕ хъуамӕ рапайда кӕна, кӕйдӕр уацар акӕна, сӕ фос сын атӕра, уыдӕтты тыххӕй цыдысты. Саубарӕг абырджытӕм ӕмӕ къӕрныхтӕм кӕй ницы бар дары, уый тыххӕй зӕгъынц наукон кусджытӕ дӕр. Уыцы лӕггӕдты уыцы дзуар уыди уӕртӕ Бызы, Бызы хъӕу уӕлей ӕмӕ иу хом Бутаты цы цардысты фылдӕр, мӕ хом ӕрцардысты, цӕмӕй ком хъахъхъӕдтаиккой. Ӕмӕ-иу ирӕттӕ канд Бутаттӕ нӕ, фӕлӕ иннӕтӕ дӕр быдырмӕ гӕнӕн нӕ уыди, царды, царды уаг ахӕм уыди. Мӕ стӕрмӕ ацыдысты, цӕмӕй рӕгъӕуттӕ дӕр ӕрбатӕрой мӕнӕ ногъайӕгтӕй кӕнӕ мӕнӕ кӕсгӕттӕй. Мӕ гӕнӕн уыди, куывта, цӕмӕй дзы мӕрдтӕ ма ӕрцӕуа. Пайда фылдӕр куыд уа. Ӕрмӕстдӕр къӕрныхтӕ хордӕм абырджытӕ мӕ куывтой мӕ сӕ хъуыддӕгтӕ ӕвзӕр хъуыддӕгтӕ арӕзтой. Афтӕ нӕу. Афтӕ куы уыдаид, уӕд дзы адӕм нӕ куывтаиккой, ӕвзӕр бынатмӕ ничи фӕкувы. Дзуары ӕгъдӕуттӕ фехалынмӕ чи хъавыд, ахӕмтӕ дӕр разынд. Саубарӕджы лӕгӕтмӕ ӕрӕджы схизынмӕ бахъавыдысты альпинисттӕ ӕмӕ къӕдзӕхтыл бырынмӕ чи арӕхсы, уыдон. Къордӕй хохрӕбынмӕ ссыдысты ӕмӕ уым лӕгӕты документалон киноныв систой. Фӕлӕ Саубарӕджы лӕгӕтмӕ цӕуыны бар кӕй нӕй, уый тыххӕй сын ничи загъта. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ дзуары лӕгӕтмӕ се нӕзонгӕ кӕй бахызтысты, уым фыдмийы хъуыды нӕ уыд, сӕ рӕдыдыл басастысты. Я считаю нужным, что надо извиниться перед этими людьми. Я прошу прощения именно вот от фамилии Бутаевых, которые это их фамильное селение. И я считаю это правильным попросить у них прощения, что мы, не зная этого, совершили этот акт, как они это считают. Нами была предпринята попытка изучить эту пещеру, снять ее размеры, изучить ее топографию и передать все эти документы научным деятелям нашего заповедника. Это очень труднодоступное место, в котором никогда до этого никто не был. У каждого памятника природы должен быть свой паспорт. Наша экспедиция носила чисто научный характер. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй альпинисттӕ ӕмӕ къӕдзӕхтыл чи быры, уыдоны къорд ахӕм балц рагӕй фӕнд кодта. Ныхас кодтой Уналы хъӕуы сӕргълӕууӕгимӕ дӕр. Йӕ бӕрны ис Бызы хъӕу дӕр. Машинӕ ныууагътой кувӕндон кӕм и, уыцы ран. Сӕхӕдӕг фистӕй уӕлӕмӕ ацыдысты. Дудиаты Артур дзуры, ам дам кӕйдӕр машинӕ ис, ӕмӕ зӕгъ, бабӕрӕг кӕн, чи у, цы у. Ме уже бамбӕрстон, фӕсивӕд ӕрцыдысты, адон та спортсментӕ хӕхты, къӕдзӕхты йӕ цард кӕй чи снывонд кодта ӕмӕ чи рацу-бацу кӕны, уыдон. Ӕмӕ ссыдысты, уырдӕм куы ссыдысты, уӕд нын загътой, бавӕрдыстӕм уырдӕм. Ӕмӕ бӕргӕ разӕй куы бамбарын кодтаиккой, куыд ӕртӕ кӕрдзын скӕнын кодтаин, хистӕртӕн фӕдзырдтаиккам, мӕхӕдӕг дӕр фӕрӕдыдтӕн, уыдон дӕр фӕрӕдыдысты. Бутаты мыггаджы хъуыдымӕ гӕсгӕ ахӕм цаутӕ хъуамӕ бӕрӕгбоныл ӕвзӕрырдӕм ма ахадой. Ныртӕккӕ ма ахсджиаг у, цӕмӕй адӕм фӕткӕвӕрдтӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ зоной ӕмӕ фидӕны ахӕм рӕдыдтытӕ ма кӕной. Гогаты Марат, Плиты Хетӕг, Игорь Войцеховский. Ахӕм хабӕрттӕ.